გომორძგუა, მი რექ, მუსხიწანა რექ დო სო ხორა? გომორძგუა, მა ვორექ ილია ლაზარია. მა ვორექ 16 წანერ, მა ვოხორა ქართიშ, მარა ზუგდიდში ვორექ. ქოიორს სამარგალო? ხო. საფხულებით გიუქ თუ მუს ორთუქ სამარგალოს მოურქუნ ძმა, სო რექ? სათონჯის ხოლო მოურქ, საფხულებით ხოლო მოურქ დო ჩქიმ წონა ვორექ. სო რე სქან ბები? ოდესი. ჩქიმ, მუდა, საყვარელ საქმიანობა სამარგალოს რე ჩხომუა, თიშენ ჯგირი ჩხომი გიხინა წყარს. არძა უმოს დიდ ჩხომ მაფ ნაჭოფა ართ კვირა დო გვერდიან. სო ჭოფი? სო ჭოფი დო აფხაზეთის ენგურის წყარს. ქართის მუსგურა, ნამ საგან გიურს არძა უმოს დო მუთუნშა გიურქო, ვარა ფირა, ვარა საპუა, ვარა მუ? ჩქიმ საყვარელ საგან რე ისტორია დო 4 წანა რე გილურქი საპუაშა. დო ჯგირო სხაპუნქო? ხო. მი რდუქუნ, მუ გოკო ირდენ? მასხაპე. გვალო ჯგირი. ასე სო ვორეთ? ასე ვორეთ ბოტანიკური ბაღის, ზუგდიდის ბოტანიკურ ბაღის. მარგალურ ნინა ქოიურს, მუსქო მარგალურ ნინაშე? ხო, მიურს, მუშენ ვარა. ჩქიმ მშობლიურ ნინა რე. მარგალურ? ხო. ვაკონუ მედინასენ? ვარ. თეგუშენ მობღიათ ოკო? ვადინასენ თეგუშენ? ოკო იქშუათ. გვალო ჯგირი, რა. სი ქართის დნაბად დო ქართის ნარდ ბოში ჭიბუქ თეს, ვარო? ხო. გვალო ჯგირი. გახარებედა.